Je vous présente les deux dernières venues. Bien. Deux petites chattes sauvages, donc sa maman et sa fille, qui ont été récupérées dans une ferme et qu'il y a tout juste une semaine que je ne pouvais pas du tout caresser. Et après quelques jours déjà, viens petit flocon, viens. Alors, voici Flocon qui se laisse caresser, qui se laisse prendre dans ses bras et vraiment qui a beaucoup d'amour à donner. Tout ça grâce à justement une approche très sans contrainte, une approche douce dans laquelle j'ai également intégré des fleurs de bar pour les aider à gérer le stress, les émotions. Viens, viens Mimi, viens. Et on voit aussi toute l'affection de ces deux chats sauvages qui ont vraiment beaucoup d'affection. Viens. Et de se dire qu'il y a justement 5 jours, on ne pouvait même pas les caresser ni les toucher, qu'il a fallu vraiment leurrer pour réussir à les mettre dans leur petite caisse.